ti anvi remersie nou bann lafami regatie, tou nou bann peser, e osi lekip teknik, e osi lekip sekirite, ki'nn fer ki nou trwaziem regat zordi li enn sikse. E osi, mo ti anvi remersie tou dimoun. E dan kad laniverser nou 20 an lotonomi, kot nou ti dir 20 an lotonomi, 20 zour aktivite. Mo ti anvi dir zot tou mersi pou zot partisipasion dan tou nou bann aktivite ki nou'nn fer atraver Rodrig. Tou bann staff de la komision e tou bann piblik, lapolis ki isi prezan, bonzour. Donk, mwa osi, mo pou rezwenn Varok pou dir ki sa fet la finn enn sikse, e li vinn enn sikse parski nou tou ansam inn partisipe.